Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Выль во операция. По закону сейчас 16 лет. 16 лет, да. Кыдзи кужӧмӧн вӧдитчыны выльвося пиротехникаӧн, Госпожнадзорлӧн гӧгӧрвоӧдӧм. Лисичанскысь аттьӧалӧм. Спасибо большое вам за помощь. Мы благодарны любой помощи. Республикаса УФСИН ыстіс козинъяс Луганскӧ да Донецкӧ. Арлыдысь оз повны. Олӧма йӧз ышӧдӧны томъясӧс кутчысьны дзоньвидза олан ногӧ. Владимир Уйба аттьӧаліс спасательясӧс ас кадӧ шахтёръясӧс эвакуируйтӧмысь. А ковмис тайӧс вӧчны шахтаын тшынасьӧм вӧсна. Кыптыліс виччысьтӧмторйыс «Яреганефть» овмӧсын. Сэні тшын петӧм йылысь юӧртіс датчик. Му улын вӧлісны 56 морт, найӧс регыд кадӧн петкӧдісны. Я хочу поблагодарить всех задействованные службы, всех горноспасателей, всех организаторов, которые занимались выводом шахтёров на поверхность, за очень хорошую, слаженную и оперативную работу. Мездісны шахтёръясӧс военизируйтӧм горноспасательнӧй отряд да пожарно-спасательнӧй гарнизонысь уджалысьяс. Мыйын помкаыс тшынасьӧмлӧн, абу на тӧдса, туялӧны. УФСИН-ын уджалысьяс да ветеранъяс чукӧртісны гуманитарнӧй кыптас ДНР да ЛНР-ын олысьяслы. Обмундирование, электрогенераторъяс да выль вося козинъяс воисны республика пасьталаысь. «Сапсан» спецназын уджалысьяс ӧтвылысь ставсӧ тэчисны машинаӧ, а ведомстволӧн ветеран Александр Деркач ачыс нуис грузсӧ Луганскӧ. Кыптассӧ сетісны Лисичанскысь 18-ӧд номера школалы. Веськӧдлысьыс Ольга Гонтарь дыр кад чӧж оліс Ухтаса Ярьга посёлокын. И ань вӧлі зэв рад аддзысьлыны Комиысь волонтёръяскӧд. Спасибо большое вам за помощь. Мы благодарны любой помощи, потому что, к сожалению, у нас пока ещё слишком горячо. Я не думаю, что о нас полностью забыли. Но, наверное, сейчас большая проблема и большая забота — это отстоять вообще наш край донбасский, освободить его от нечисти. И я очень верю в то, что наступит мир скоро. Мы заживём лучше, чем жили раньше. Пусть будет мир, пусть наши солдаты останутся живыми, вернутся домой. И будем дружить, как в старые добрые советские времена. УФСИН-ын уджалысьяс да ветеранъяс окотапырысь чукӧртӧны тшӧтш гуманитарнӧй отсӧг спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы да налӧн семьяяслы. 80 во мысти воис чужанінас. Луздорса ношульӧ вайисны му тыра капсула фугас корабльӧн экипажӧн погибнитӧмсянь. Сэні жӧ служитіс и красноармеец Максим Алексеевич Трофимов. Дона мусӧ сетіс рӧдвужыслы республикаса юралысь. Елена Хозяинова висьталас водзӧ. Максим Алексеевич Трофимов чужліс 1914-ӧд воын Ношуль сиктын. Армияӧ босьтісны 37-ӧдын, а война дырйи служитіс Балтийскӧй флотын фугас корабль вылын. Му тыра гильза лэптісны Финскӧй заливысь, кӧні вӧйис корабльыс война дырйи. Вошӧм салдатъяслӧн списокын вӧлі и Максим Трофимов. Пасйӧма вӧлі, мый сійӧ абу гӧтыра, а збыль вылас гортас кольліс гӧтыр да ичӧт ныв. А талун чужанінас быдмӧны куим внук да сизим правнук. Мы всегда гордились им. Эта капсула. Ми пыр сыӧн гордитчим. Тайӧ капсулаыс да фотографияыс пыр кутасны ӧні казьтывны дед йылысь. Кутам водзӧ висьтавны асланым быдмысь челядьлы. Сӧмын уна во мысти сюрис корабльлӧн вӧяніныс, а таӧдз некод эз тӧд, кӧні куйлӧны морякъяс. Для меня сегодня именно такой день, такие чувства, что солдат вернулся и жизненный путь свой заканчивает на родной земле. И очень важно, чтобы вы передали память о своих родных, близких, пусть даже очень далёких. Повторяю, пусть это будут прапрадеды, передали через поколение своим детям. Тогда подвиг и гибель наших воинов не зря. Тогда он бессмертен. Тральщик «Фугас» да сторожевӧй корабль «Буря» вӧліны Балтийскӧй флотлӧн медыджыд воштӧмъясӧн война дырйи. Корабльяс вермисны воӧдчыны Кронштадтӧдз, но командиръяс эз тӧдны, водзын найӧс виччысьӧны минаяс. 24 августа 1942 года сторожевой корабль «Буря» и тральщик «Фугас» погибли в Финском заливе в результате подрыва на минах при попытке прорыва к острову Большой Тютерс. Взрывы мин разорвали корабли на две части, унеся жизни 104 моряков. Сизим во сайын эз артмы аддзыны корабльяслысь вӧйӧ минсӧ, а колян во водолазъяслы мойвиис. Саридз пыдӧсысь аддзисны корабльяслысь колясъяс. Казьтыштны морякъясӧс волісны и Максим Трофимовлӧн внук Алексей Можегов да правнучка Татьяна Гана. Найӧс аддзисны поисковикъяс. И со Айму дорйысьӧз бӧръя казьтылан залп. Информбюро корсьысян шӧринын уджалысьяс сетісны и казьтылан гильза. Тадзи быд салдат бӧр воӧ чужанінӧ. Тӧдӧны быдӧнӧс. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Комиын позьӧ вынсьӧдны дальневосточнӧй ипотека. Татшӧм вӧзйӧмӧн, медым Арктикаса регионъясын позис уджӧдны татшӧм кредит сетан ног, шыӧдчыліс Москваӧ Владимир Уйба. Минвостокразвитиеӧн вӧзйӧмсӧ видлалісны нин, юӧртіс правительствоӧ пырысьяслы Эльмира Ахмеева. Данное предложение было поддержано и уже находится на рассмотрении в правительстве Российской Федерации. Прошу коллег из Минстроя вместе с акционерным обществом «Дом РФ» рассмотреть и подготовить возможные варианты такой поддержки, наиболее приемлемые для нашего региона. Татшӧм ипотека сетас позянлун йӧзлы кольччыны овны войвылын да ышӧдны воны татчӧ том специалистъясӧс. Кыдзи кыпӧдны удж вылын ӧдъяс, мед вӧліны бур кывкӧртӧдъяс. Таӧ велӧдны кутасны производственнӧй площадка вылын, мый шусьӧ «Фабрика процессов». Лоас и теория, и практика. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Сувтӧдны стӧч могъяс да видлавны водзвыв, мый вермас не артмыны. Таӧ велӧдӧны ОМС-ясын уджалысьясӧс. Медшӧрыс — кужны вӧдитчыны выль технологияясӧн. Обязательно мы в процессе нашей работы. Велӧдчигӧн видлалам быд воськов и кутшӧм шедӧдӧмъяс эмӧсь, либӧ мый оз артмы, кутшӧм бура заданиесӧ вӧчисны, мыйта сьӧм вермисны видзны. Медводдзаӧн проектӧ пырӧдчис Сыктывкарса йӧв завод. Сэтчӧс уджалысьяс вӧдитчӧны нин выль технологияясӧн асланыс производствоын. В процессе развития эффективной производственной системы. Медым производствоыс вӧліс ыджыд ӧдъяса сӧвманаӧн, колӧ та могысь ӧтувтны ставнысӧ рабочӧйсянь веськӧдлысьӧдз. Быд уджалысь тайӧ торъя юкӧн ыджыд системаын. Менеджер, позьӧ шуны, тӧдӧ ассьыс стӧч мог. «Фабрика процессов» — тайӧ и велӧдчан класс, и производство ӧтпырйӧ. Став специалистыс велӧдчисны водзвыв Москваын, компетенцияяс федеральнӧй шӧринын. «Фабрика процессов», она является... Фабрикаыс тӧдчана юкӧн, мый сетӧ позянлун предприятиеяслы аддзыны ассьыныс тырмытӧмторъяс, мед найӧс бырӧдны да корсьны нажӧвитчан выль туйвизьяс. «Фабрика процессов» уджалӧ «Производительность труда» нацпроект подулын. Могыс — содтыны ӧдъяс гырысь овмӧсъясын, мед лэптыны экономика выль тшупӧдӧ. Республикаын водзӧ пӧртӧны олӧмӧ кӧсйӧмъяслӧн коз акцияӧ пырӧдчысьяслысь мӧвпъяс. Тайӧысь мойвиис Владислав Ходинлы. Сылӧн кӧсйӧмъяса шар босьтіс регионса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Владислав Ходин мечтает о компьютере. Владислав, мы обязательно исполним твоё желание. И, пользуясь случаем, хочу пожелать в новом году счастья, здоровья, благополучия и чтобы все были счастливы. А нӧшта кӧсйӧмъяс збыльмасны Артём Пушкинлӧн. Сылысь шар босьтіс дзоньвидзалун министрлысь удж вӧчысь. Артём Пушкин мечтает о смартфоне Samsung Galaxy A33. 9 лет. Артём, постараемся исполнить твоё желание. А республикаса видз-му овмӧс министрлысь удж вӧчысь Надежда Усовалы веськаліс Богдан Филипповлӧн кӧсйӧм. Богдан Филиппов, 8 лет, Республика Коми. Дед, очень хороший подарок. Мечтает о шахматном наборе. «Ёлка желаний» акциялӧн могыс — вичмӧдны козинъяс сьӧкыда улысь семьяясысь челядьлы, мед налӧн кӧсйӧмъясыс пӧртчисны олӧмӧ. Кутшӧм пиротехника бурджык ньӧбны. Быд Выль во эм лоӧмторъяс салютъяс да петардаясысь. Кыдзи кужӧмӧн бӧрйыны да вӧдитчыны найӧн, та йылысь олысьяслы гӧгӧрвоӧдісны Госпожнадзорын уджалысьяс. Ухтаысь миян репортаж. Ставӧн ми радейтам гажъяс, и торйӧн нин салют. И дерт, Выль вося войӧ унаӧн босьтчӧны лэдзавны сійӧс асьныс. Ньӧбалӧны петардаяс матысса лавкаясын. Я сама не приобретаю, приобретает мой муж. Где-то близко к дому. Я думаю, что вот раньше вот здесь вот мы покупали. Раньше здесь был. А магазин, сейчас я смотрю, вроде как он уже не работает. Где в этом году будем покупать, пока не знаю, потому что ещё не приобретали. Петарды, всякие пиротехнические изделия покупаете? Нет. А почему? Не знаю, я боюсь. Только хлопушки в магазинах. А почему? Ну, там можно пощупать, убедиться в качестве товара и сразу же купить. Вӧрӧдны пиротехника ньӧбӧм водзын безопасность правилӧяс серти оз позь. Госпожнадзорын висьталӧны, ньӧбны гажӧдан бияс колӧ торъя вузасянінъясысь. А оз сэтысь, кӧн вузалӧны, шуам, и сёян-юан тшӧтш. Официальнӧя индӧм местаяс дӧзьӧритӧны специалистъяс. Ухтаын татшӧм иныс этша. У вас вот там вот стоят коробки? Да. Со тіян солалӧны кӧрӧбъяс. Инӧд серти ньӧбасьысьяслы позьӧ сӧмын видзӧдны, вӧрӧдтӧг. Верманныд кӧ, вештӧй, мед тадз эз сулав. Специалистъяс видзӧдалӧны гӧгӧрбок, корӧны продукция вылӧ сертификат, нуӧдӧны вузасьысьяскӧд би кусӧдчӧм йылысь инструктаж. А найӧ содтӧд, мый сюрӧ Госпожнадзорын уджалысьяслысь юасьӧны. По закону сейчас 16 лет. 16 лет, да. Вот, это маленькие. А если большие смотреть, только с 18. Инӧд серти 16 арӧссянь, ичӧтъясыс, гырысьясыс 18-сянь. Со тайӧ, зонпосни корӧны верстьӧясӧс ньӧбны налы, но ми ог вузалӧй, висьталам, мый ми гижам видео вылӧ, и лоас кӧ мый, ті кывкутанныд. Пиротехникалӧн опасность серти эм вит тшупӧд, мый индӧны упаковка вылын. Медводдзаыс тайӧ хлопушка, бенгальскӧй би и гежӧда медся ичӧт петардаяс, мый метрысь паськыдджыка оз потны. Вузалӧны тайӧс 16 арӧссянь, водзӧ сӧмын 18-сянь. Мӧд тшупӧдын мувыв фейерверк да петардаяс, коймӧд — фонтан, салют, римскӧй сись, фестивальнӧй шар, ракета да бобувъяс. Найӧ паськалӧны 20 метраӧдз. Нёльӧд да витӧд тшупӧдъяс — профессиональнӧй пиротехника, мыйӧн вермӧны вӧдитчыны сӧмын организацияяс торъя лицензияӧн. Тайӧс инӧд серти вузавны быд лавкаын оз позь. Продавец в обязательном порядке должен предоставить сертификат. Вузасьысьлы быть колӧ, мед вӧлі сертификат товар вылӧ. Дӧзьӧр улын колӧ кутны и упаковкалысь дзоньвидзалун да роч кыв вылын инструкция. Медтшӧкыд доймалӧмъяс — син чужӧм да ки-кок сотчӧм. Вермас лоны и нӧшта уна лёктор, не сӧмын йӧзлы, но и гортса пемӧсъяслы тшӧтш. И оз сӧмын дойӧн, шуам, пон вермас пышйыны либӧ пурны. Собаку лучше в это время выгуливать на коротком и длинном поводке. Понтӧг гуляйтӧдны колӧ дженьыд и кузь кыв вылын. Дженьыд — тайӧ метрасянь метра да джынйӧдз, кузьыс — 5-сянь 8-ӧдз. Нӧшта колӧ и намордник да не мунны уна йӧз пиӧ. Вӧдитчыны бур лицензия пиротехникаӧн оз позь митинг, шествие да концертъяс дырйи, а нӧшта стадион, вевт, заповедникъяс да шойнаясын. Оланін пытшкын позьӧ сӧмын медводдза тшупӧда пиротехникаӧн. Сӧмын Госпожнадзор и таысь тшӧктӧ кутчысьны. Найӧ вермӧны йӧктан конкурсъясын, тренируйтчӧны улич вылын, петкӧдлӧны том йӧзлы пример. И тайӧ абу спортсменъяс, а олӧма йӧз йылысь, кодъяс ставныслы петкӧдлӧны, мый пенсия вылӧ петӧм бӧрын олӧмыс сӧмын заводитчӧ. Алёна Терентьевалы кыв. 80-ӧд вояся шыладъяс улӧ том йӧз моз йӧктӧны олӧма нин артисткаяс. Греннис йӧктан котыр сцена вылын 2004-ӧд восянь. Котыр артмис Дина Чикаленколӧн мӧвпсянь. Кӧть профессияыс творчествосянь сылӧн ылын. Ань 26 во уджаліс шахтаын, пенсия вылын тшӧкыда волывліс школаӧ внук дорас. Да сэтшӧма кажитчис, мый думыштіс, бабъяслы колӧ ӧтувтчыны. Каждый мальчик, девочка восхищались своей бабушкой. Быд детинка, быд нывка радейтӧ бабсӧ. Менам баб тадзитӧ йӧктӧ, а менам бабӧй тадзитӧ бергалӧ. Локті гортӧ, звӧниті эг бабъяслы, а челядьлӧн бать-мамлы. Менӧ некод сэки эз ошкы. Да тэ мый, баблы колӧ пукавны гортас да кагасӧ видзны. Ме трубкасӧ пукті. Звӧниті нин бабъяслы. И ни ӧти эз ӧтдортчы. Дженьыд кадӧн Греннис, вуджӧдны кӧ английскӧйсянь «бабукъяс», петіс паськыд сцена вылӧ. Котырын талун 50 гӧгӧр ань. Ушла на пенсию. Сперва ходила на бальные танцы, но это не для меня. Петі пенсия вылӧ, ветлі бальнӧй йӧктӧмъяс вылӧ, но эз кажитчы. Дина Ивановна матыстчис да корис: лок пӧ менам ансамбльӧ. И ме тані 12 во нин. Татшӧм йӧктігъясӧн пытшкӧс руыд век кыпалӧ, и гортад локтан кыпыд руӧн. Найӧ петкӧдчӧны быд сикас республикаса да Россияса конкурсъясын да гажъясын. Но медся ёна артистъясӧс виччысьӧны социальнӧй учреждениеясын, пансионатъясын, кӧні олӧны пӧрысь йӧз. Дина Ивановна казьтылӧ, Кунибса интернатын «Цыганочка» дырйи сцена вылӧ чепӧсйис ӧти морт. Он как выскочил на сцену, да как стал плясать. Чеччыштіс сцена вылӧ да сэтшӧма кутіс йӧктыны, залын клопайтӧны, горзӧны, шензьӧны. Ачыс некор абу йӧктывлӧма. Сэтшӧм коньӧр кодь вӧлі. А тані ставнас петкӧдчис. Сэксянь гӧгӧрвои, колӧ ветлыны пӧрысьяслӧн интернатъясӧ. А тайӧ нин Мылдін. Копыртчам шуйгалань, копыртчам веськыдлань, гимнастика. Со татшӧм профилактика гиподинамияысь. Некымын дас морт ёнмӧдӧны дзоньвидзалун, петавлӧны ывла вылӧ. Почему решили пойти? Ну, потому что дело в том, что третий возраст. Мыйла локті, да сы вӧсна, мый коймӧд арлыд. Висьӧмъяс заводитчисны, а дзоньвидзалун колӧ видзны, корис миянӧс Татьяна Яковлевна. Киясын скандинавскӧй ветлан бедьяс, медводз гимнастика. Тренер лыддьӧдлӧ, ышӧдӧ спорт радейтысьясӧс. Сэсся скандинавскӧй ног ветлӧны. Быдӧн ачыс бӧрйӧ, мыйта мунны. Когда семь, когда пять с половиной. Коркӧ сизим, коркӧ витӧс ветлам, ас кылӧм серти, поводдя тӧдӧмӧн, сьӧкыд кӧ, этшаджык. Пенсионеръяслы ставыс позяна, мыйӧ кӧть оз босьтчыны. Бассейнын уялӧны крольӧн, мыш вылас, коді кыдзи кужӧ. Йӧзкост университетлӧн тайӧ коймӧд варччӧм. Коді оз на эскы аслас вынъяслы, уялӧны гӧгӧрыс. А коді велаліс нин, варччӧны 50 метра 1 минутӧн. Плаваю, по-моему, с 20 лет. Как открылся бассейн, так и хожу. Варчча 20 арӧссянь. Мыйӧн бассейн воссис, век ветла. Кыдзи кужа, сідзи и уяла. Нывъяскӧд уджалӧ Александр Матвеевич, ёнджыка челядькӧд. Но и эзысь арлыдаяслы кужӧ аддзыны кывъяс. Я вначале смотрю, как ведёт себя человек. Медводз видзӧда, кыдзи мортыс асьсӧ кутӧ. Юала, ваысь полан, тайӧ медшӧр юалӧмыс. Сы вӧсна мый кодсюрӧ пӧдлісны. Со тайӧ аньыс ичӧт дырйиыс пӧдліс. Ме пӧ ог вермы. Ме шуа, верманныд, ёна кӧ кӧсъянныд. Тадзи вочасӧн велалӧ. Уявны пенсионерлы медбурыс, шуӧ тренер. Став лысьӧмыс уджалӧ, ордлы нюжалӧ, яйчигыс ёнмӧ. И асьныс аньяс шуӧны, дзоньвидзалунныс пӧ бурмис. Ну, что даёт? Бодрость. Меньше стали, мне кажется, болеть. Этшаджык куті висьны, таво весиг эг кынмывлы. Спорт миянлы дзоньвидзалун вайӧ. Я не знаю, что такое таблетки. Ме ог тӧд, мый сэтшӧмыс таблеткаяс, больничаӧ ог ветлы, сӧмын справкала, кадыс абу висьнысӧ. А кельччи йӧрысь зіль ветеранъяс пырӧдчӧны ӧтуввезйӧ. Пенсионеръяс снимайтӧны тешкодь видеояс, тӧдса фильмъяс вылӧ пародияяс да клипъяс. Роликъяс ӧдйӧ разалӧны, чукӧртӧны лайкъяс. Трус, балбес да бывалысь, сторож баб да спортсменка Дуся-акробат. Татшӧм тӧдса персонажъяс олӧны Ижмасянь неылын. Актёръяс да режиссёръяс татчӧс йӧз. Став сиктыс. Вӧзйӧмъяс видлалӧны чукӧртчылӧм вылын, дасьтӧны реквизит, сэсся снимайтӧны. Артмӧ ыджыд гаж. Очень-очень это, довольны. Им очень это, клипы эти очень нужны. Зэв долыдӧсь, клипъяс налы колӧны, йӧзыс ӧні ывла вылӧ оз петавны, клубӧ оз ветлыны, видзӧдӧны ӧтуввезйын. Шензьӧны миян вылӧ, бабъяс вылӧ, миянлы нимкодь йӧзсӧ гажӧдны, буртор вӧчны. Котыртны ас кино, клипъяс вӧчавны мӧвп чужис самоизоляция дырйи, ковмис творчество и петісны ывла вылӧ. Этот вот опыт заставляет их жить дальше, творить. Налӧн оласногыс тшӧктӧ овны водзӧ, мыйкӧ буртор вӧчны. Найӧ быттьӧ выль пӧв ловзисны, и менам вынъяс лоисны уджавны накӧд. Радлун нюжӧдӧ олан нэм, и ми ваям йӧзлы радлун. 50 гӧгӧр пенсионерӧс да ветеранӧс ӧтувтіс таво медводдза туристическӧй поход. 50 сайӧ арӧсаяс. Медся олӧмалы 74. Кылӧдчисны Локчим да Эжва кузя, эновтлісны весиг дачаяссӧ. Мы всю жизнь сплавляемся, это самое, на лодках. Ми век кылӧдчам Сыктыв кузя пыжъясӧн и Эжва кузя. Ми катлім пыжӧн керчомъяӧдз. Тані ветеранъяс да пенсионеръяс республика пасьталаысь. Унаӧн водзвыв дасьтысисны гожӧм кежлӧ, медым буретш тадзи сійӧс коллявны спортивнӧя экскурсияясӧн бипур дорын. Наедине с этой природой, река. Вӧр-вакӧд ӧтвыв: ю, вӧр, ёртъяс да выль ёртъяс. Асланыс арлыдӧ найӧ оз пӧрысьмыны ни ловнас, ни тушанас. Аслас примерӧн петкӧдлӧны: коймӧд арлыдын позьӧ овны яръюгыда. Тайӧ абу олӧм пом. Тайӧ збыль олӧм. Сыктывкарын чолӧмалісны том йӧзлӧн дельфийскӧй ворсӧмъясӧ пырӧдчысьясӧс. Ордйысьӧмъясӧн петкӧдчисны 600 сайӧ морт став страна пасьталысь. Медбуръясыс бӧрйисны некымын номинацияын: фортепиано, скрипка, эстраднӧй да народнӧй сьылӧм, йӧктӧм, фотография, серпасасьӧм да кулинарнӧй искусство. Творческие состязания для детей и молодёжи проходили в разных регионах нашей страны. В формате молодёжных артистических игр проведены впервые. И очень приятно, что их принимала наша Республика Коми. Вы своим примером доказали, что наш регион богат талантами, яркими, целеустремлёнными молодыми людьми. Уверена, ваше трудолюбие, любовь к искусству помогут вам идти дальше, покорять новые вершины. Комиысь команда лоис медводдзаӧн команднӧй ордйысьӧмын. 21 медаль да 15 диплом босьтісны. Чукӧртчысьясӧс зэв бура донъялісны ордйысьӧмъяс котыртӧм. Мырпом йылысь сьыланкыв ӧтуввезйын ёна нималӧ. Комиысь гудӧкасьысь Владимир Трошев снимайтіс клип выль хит вылӧ «Ты морошка». Том сьылысьлӧн медводдза роч удж. Водзын сьыланкывъяс юргисны сӧмын коми кыв вылын. Медводдза лунӧ нин ВКонтактеын артистлысь клип видзӧдісны 50 сюрс мортысь унджык. Ты моя морошка, маленькая крошка. Владимир Трошев петкӧдчӧ кыйсьысьлӧн национальнӧй паськӧмын, ворсӧ гудӧкӧн карса уличаяс вылын да чумын. Снимайтісны видео Москва да Ямал-Ненеч кытшын. Режиссёрыс Генрих Немчинов. А ӧні висьталам республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялас да 9 градус кӧдзыд. Инта да Усинскын кадӧн-кадӧн усяс лым да 11 градус кӧдзыд. Печораын кӧдздӧдлас 12 градусӧдз. Вуктылын улич вылын лоӧ 13 кӧдзыд. Чилимдінын термометръяс вылын 15 минуса. Ухта да Косланын кӧдздӧдлас 13 градусӧдз. Мылдінын лоӧ 14 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын улич вывса градусникъяс вылын 14 кӧдзыд. Абъячой да Сыктывкарын кӧдздӧдлас 12 градусӧдз. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.